Bono bengi omwancho murigereri bwegetaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bwo mugusi karorera ritkore rya Jumanne tariki kyanda gusiri tariki 5 ne mocho mutienyi okyanda umwaka bwechi bibere na meronko ebere nebere ekerongo egenda buna ritkorya uri abere ritoere rukegima nabo yo kwabere go kwego kyasoko bwatemero birionse getaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bwo mugusi nigo yaragirensa yemo yabono mugoroba cinga kingo kwariganya se AMAYIA yense ya masenchira yobwekiranu erionko manyebuna nara ya ngwariganiritie nabo kandira gotonyora sensemo ye website www.ndizitv.or.ke asensemo ya Facebook tonyore wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tubwati wetera Ndizi TV News osena bogo tweet wetera asumutandao to Twitter @Ndizi News erio togendre gosanga na ya mankire triane Evelyn Osero oritoko watrana nere kwene kia awikera sensemo ye manyerero nigakoro kwa Joshua Auta kabane ntwikomo erio Kwarigan tachaka AMAYIA yense yemo korwase county ya Kisii awase AMAYIAnda abwata inse ase kenyoro kia bomwage yo toka se ward ya Kiumbuime county ya Kisii asomo yega bwoko mwenia omwana bwe miaka 5 nebera sereta Justin Mochere oyo sirete obogima bwaye ase nchira yo botutukanu yentononya nabo amatego tebona nige kagere unanigo abetega kongentwa amatya nyagosira nigo bono yasabiro botukiboisa inego korwa eryo komanyana kyo mwana obo abeteka gusiria obugima bwayo roboto rwasenchira yoboime nigo rwabaro kubwatiwa no muri Keitonde mo Stephen aiga na sekenyoro kyabo mwagi 1 kegotoka ime ward ya Kiumbu gotoka ime bunge ya Nyaribari chache abwase ababwatani abanga bagoikera na senka ya nyagosira Justin Makori oro yuo mwana bwe miaka 5 nebere obaka gosira asenchira yobotutukanu Yotole no goichana so gosira ko mwana oyo itonya tagakoraga gosira anyataga gutoka ria Masako primary emambia ya moiga kanya karoro ono tokumeti aki togochikurangiru mwana ina togete school endena gutekero moichana setore Kiumbu engima ase hall uno mwaro rire mbaka abasaye baitu batenenira mbale no borra banene gati yabali baikirana sensemeye monomona ababwatani korwa se skuru ya nyagosira Justin Makori nigo basabo botuki bwaime bobo korekana bone kibune ya mata Justin Makori anyorire obwene bogosira kwa mwana obo bona otwatire ko ni poro gotase family togoteye family ereme na boigo tokorwe biriro bito cyase serikali ngenya ko bage gotokonya asobole ndio buya cinga kya bana baito bagochase school kera barastipara banyako bakonyoro bole ndio buya kera bagotara stipara banyako bagoike school buya umwana oyo arenge gokorega cia bya se class nigo nabonde na usuni enena sengenjo yo kumosiri umwana oyo Justin nare gusaba abayibore be babana bali batigera se class kire banyare ko bakoba goje school asichinsa jamambi nandekero bakoigorera banyara ko bakoboya sengenjo twanyare ko bano bo basege kolege yakorekanite aso mwana Justin Nyasai to gusaba ngokonye family onye siras chinchera ya mase yende oba obore muri bongaine nechisemi egere batwaro boremu ekogero boremu bokuru asore Nyasai to bakonye chinga kieche nigo bali bakwana negetaseni kya Ndizi TV banyara utabuna ndake oborendi mbwente botingi gwa senseme ya bomwagi 1 kwene kibuna ebikoro bunebi mbiri koiro rwa sentu ndende igotoko gikeri togotebanga abana bachandiro chinga kiechiga abantu Kiumbu kerenga intumana Kiumbu etore ororo eso kongentwa nagoitwa otari gokora magosa njemuna kirani elda na hiki ucheke nyore kiane samana ya bete yemuna serikali soko thuso mo beto ntego na mirobiri ko ni mo situkori ya rero nonto nteko yeni beto gosaba ngatokora ko ni mo birega serikali tuko tukibwaye egere umwana yakonyoba na bwaye ko report regetaseni kya Ndizi TV korwaiga se kenyoro kya bomwagi 1 kegotoka se ward ya Kiumbu gotoka ime bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii Elietariane Ndemo Stephen
Mbia mono murikyo itonde mo Stephen asoroboti ururo ikranu korwa se ewodi ya Kiumbu ekara tutigarita se county ya Kisii nigo umunyaruko yomo korwa se skuru yoboroso ya Ekenyoro eyo gotoka se wodi ya Kiamukama awetera chinga kichingongu kubwatikana no muchando abwate bwa maguru kurengana ne amate na boigo aboroki wo muchando yo gosaba orokia nigo muchando yo okumwirania magega sensemo ya masomo asina nyana bo amate yaganirie obokonyi bo kumwira se nyagetari eriko bweniwa asikere bagote nanigo batabwatikende oroboti urwaso bwime nigo twariganire no muri cyo Josephat Amisi Kuru ne Ekenyoro eyo erime wodi ya Kiamukama ime county ya Kisii ase tumenire no mwana sinde nyanchama uyo nyareko baga kurwara ase myeke menge na gwikira boniga ya moberere omuchando anene asa magoraye ikira gutara gucha ase skuru na boigo akorwa eskuru kuchia ase enga yabo about the problem the physical about the physical disability ya very good corona wanaga hata kiteko kuta usiko ende class usiko ende andi inakuwa ni shida naona nyane kare weta naona ile ya tuli ga kuburi usiko mawika nerange metinyi saba kunaga achite nane jo mwarimu wa class na bere ngo chande ko bongo sana na kitoko nyo mwana ege ko gerakere chinga kikirata ko gena na enke bara ko nyora tari kwenyara no koimuka ya betereringa abana aratenye kerasi natuma abana bamukobo bakumira ko bana bamuye ngo so mwarimu ndikari kerasi kamororera agotege gosomye ugendo uramukwabo gakebara nando irana nonyera bo kubwatekana na sokoro ya yesinde nyanchama nigo atikira ko bagagoteba inga yaye nigo enyarete ko bagigotwaro bolemerwa obubono botaraikirania enibo yebwenerete elio mwano yo Cynthia anyara ko bagagoikiwa ase nyagitari nakonyora obubwenia aboisaine ana igetwa tubwate metandere melene yeso mwano uyu na nyagitari twara mwetiri ko enda kaenda wana tusinywa kibese kitabera kinkomo abayibuli bayembara barakini bari ko inyaya nabarabu wana barabwesita babwate ebintu bakora nibibarwa bichikondo batanyara ko kurwari omwana oyu nonyera bo asemya kemenge atikira ko begweta omwana Cynthia nyanchama nigo alenge ko bagakonywa amona bana bamwabo lakini gwikiraga ngemyake konya gusuka bono Cynthia niga konya gukina iyo bono yabebereire egetiro gochia asabana bande abalenge ko babakobogoria asomogongobo nakomweneke nga bamwikiri nonyeke bara temenda kumuimugi stuete sana alenge so heavy as compared na matukani only I struggled with her ngapa ngumugi ngomweka ina ngamuleta isiko ngamubeleka ngamuleta class otherwise umwana oyo wabira gutora chi problem ko nisema kumate view no mwalimu manene tatigarende bono obeiru mulito yengeira abana bagutwa manene Bono nigo oboteneneri bw'eskuru eyo y'Ekenyoro bwanyarire koba bugosaba anene guche serikali ye county ya Kisii nyare koba gegwesokia na koenekia ng'omwano yo Cynthia onyare koba gakonyora obubweni bwa bene elio agendere na masomo aye akiralituko ariko tebanga nyasale wanje oyo ranyale okonyo omwana oyo in fact nawe neto okonyo banene kwa sababu bayuli baye mbali kwenyara lakini twari gosabanga serikali yaito no mugambi simbarati ko wasoiro bugambiga nondo iwe tora mwikera muti atokonyero umwana ekoro no mwana wanje te school ntitwara bateba muna serikali yeto yari gwanja muna ye county ari ko rama abira nondo raro rama abira anyaro gukonya umwana oyu wasababu twari sipe nene yamagoro kari ko nyara kogenda erinde etokonye Oipoteria Ndizi TV kurwa eskuru y'Ekenyoro eyo erime wodi ya Kiamukama ilitana na Josephat Amisi Mia mono murikeito Josephat Amisi asoroboti ururo ikranu ekerabona koro kwegena buna amate ine konyora obokonyi elio koira omwana yo asenyagitari konyora obowenya togotigana nayo nigo tokogenda ase county ya Nyamira awase oboibi bwarokanire koira na malagega obokoreri ase factory cha ya Sasine yo toka ase bunge ya Burabu ime ye county yo ya Nyamira ayaniga kwanirwe magega yo musacho yo mo gotebekana goitwa magega yo gukagerwa kobo moibi bwechae ase ensemo ya Estate kwene kiayo mu county commissioner we county ya Nyamira Leisman Michael nigo atebiro bune serikali negenderete kubeka emirubire isaine elio gukora amangana yo boibi anena se factory yo muri keito korwa se county ya Nyamira job monkey no roboti urwa so bwime ekemerigie chae
negatie bimeli bikoreta obotenenku asense ito ya Kenya. Maega yomogaka oyomo okoroku Dennis Ombasa oyore n'emyaka 50 gosiria obugima bwaye asense moya kerito wodi ya Mekenene ebunge ya Borabu county Nyamira naira egetambukerio gotalira ensemeyo asobwale nigo ensemeyo erentegereru Korende oboibibwe nibo ye kampuni negati ya mangana agosalia obo amate obuya. And we don't intend to be fighting with the neighbors, which is our communities. We intend to have a cordial relationship. Omogako yunigo akageire koiba echae asebatwarete okungusanana n'abarendi ekyo gekairera ogosiria kw'obugima bwaye bunatwaba tokwererwa n'omukonyi bw'omugambi bw'ensemo ya Nyankono Samuel Ondieki. Call korwa se security manager Kerito korokubwana Otieno ontebinga abaskari mbali ngasemeremo baminyokiria bamura bare batorechae amuraho barenge bane lakini batatu ba SKB oyomo umire enda kega kangakira gantebingo yumia osirire ntwaba togotarera omudirector bwe kampuni ya Sasini Silas Njibwa Kale erinde atoerere asobwagare igore nganeyo asateba oboibi bwechae negati ya makongu bagwetera. Morning, such an incident occurred in Kerito at about 3 a.m. And the same people who burned the tea when they were prevented from harvesting by the Askaris are the same people again we suspect came back and started stealing the tea. Nate bamba begete emeroberio ao elinde kobeka obwamate obuya egatie factory n'abamenyi. I've had a number of programs for them. I've gone to a number of barasas in Kerito side. I've told guys that we have got positions for people to come in and be employed to be machine operators. Omo county commissioner we county Nyamira Lesima Michael nagi kelia enganeyo ase ateba eserekali ngotumekere chibesa chinyinge kobeka oborendi nobo salimbo takeiri. So we are telling those thieves who are coming at night and picking tea of the company to keep off the company property. Bono ekigia tigaire namaskani koba egatie company nabamenyi bayonsoka naine kinko reporteria Ndizi TV Joba Maangi. Mbia mono muriketi korwa se kaunti ya Nyamira Job Manki ase oroboti ururu ikiranu toko irana se kaunti ya Kisii nigo abasubati korwa se byombe au ebyo bikoyegerera oboene bw'abana banyaruka nabo igo abasubati ritkorya rero baumirana ase kanisa ya Getembe Church of God imeyombo cyobosongo iriko kwanera abuna barachi kokonya abasubati korwa so kunererwa wekinyenjo au yabasubati aboni go bateba so bwamo barachi kubwaterana kwenekia amangana yo bunereri asabanyaruka nabo igo abasubati abere ga koera imense ya Kenya anene ase county ya Kisii unatokumanyiwa n'umurikeito Sara Nyaranki Ontita. Ebyombe au byabasubati gati yabo abayigereri bobwene bw'abana banyaruka abasubati nabali asomo stali obosyo asogokora kisegi chegenka ose gender based violence nigo baumirana ase kanisa ya Getembe Church of God ilyo kanyora amaigelyo igoro yokorwa abasemya gochasa abasubati bande nechinchira chokwegendereria buna abasubati omorobelyo ogosirwa na National Council Churches of Kenya. Security wise, I'm protected when it comes to food. Unasikia? I'm protected when it comes to food. Omasubati Rebecca Basweti nomonogali bw'abana banyaruka naende niga kwerera ekerenga kielituko lya lero. Nigo twasomigu amangana ya empowerment, twasomigu amangana ya security, twasomigu ngana kitoranyare kwebeka mu buna abasubati n'abana banyaruka nande mono abana bari banyaruka barenka na kitoranyare kubasomi banyare kuwana mono kanyora abana batachirunse mangana ya rape na defilement kwanyora abantu bakirire mbataitiko kuwana isiko nigo to encourage
abasubati mono n'abasacha n'abagambi baito, especially the local chiefs abatureti nyumba 10 ba speak out banyare gukwana nigo barigetie gwikera abasubati abange ilikuba obasemya igorongana kibagwanerete kwerenda na wakoroboti chinga kibaunererigwe ase chinyomba chiabo tore chigrupu gaiga nigo tore different organizations ntori kiombekemo bona mangana yatwa somigu nchengo gendande kenyorukiana nchiko tebya abantu bane nonde nere ntobwate abasubati ba mitokoru Islamic community na barabu bagende bakwane na barabu ntobwate Christian organizations here bono ntonyare gukwanira mangana ya ime ase kenyoru abaiga ngati yabasubati abo bagokera umurobeli ojo asibate babanyorire amaigalyo yengencho ayo chako bakonya gocha bosyo na baigo gokonya abasubati bande. Tumekusanyika hapa, tumepata mafunzo ili tunaporudi nyumbani tuende kupata kuongelesha wanawake wenzetu na kuwapatia haya mafunzo ambayo tumepata na kuwapatia pia njia mbalimbali za kushughulikia changamoto ambazo wako nazo. Buna abasubati nigo bale nekerenga ko baikera abasubati bonsi eliko bwaterana na gukora kisegi cya nyomba okunererigwa nabo igogotwara obwamatobuya ase binyoro tagetse itone ringa tonyare kotwara abangi n'abangi abasubati abangi bagochon board kiagera ese amatuka maega twatwara abasubati abangi batari konyara gokwana omuntu akonererigwa okira omuntu agokorerwa ikebe konyara gokwana bono our main target no konyara goikera every other person in the community nigo abasubati abo bakiramo asiryo bw'intwa abasubati babuca kugenderera gusira na gokonya abasubati bakora asibinyoro batobwatya malyogi ekero banyaka ko babakomacherwa bose gochererwa na kunererwa nigo narenge ase kanisa ya Getembe Church of God egotoka so gatagatifu mochie obosongo yingo ripoti ya Ndizi TV eliyeshalea na Sara Nyarangi ontita mbia muno murikeito Sara Nyarangi ontita magega yaba governor korwa State County mirongo enena isano gotiani werukuro bokoreri asaba nanchi bono nigo emirubirio yo kubatiania abaseneta na baigo abachumbe genderete abu gosomurubiro rachi kokorekana tariki isano na isato eikegocha achinga kechuboigo nigo asegeti ya Kasarani memuchu Nairobi emirubirio yo kumutiani umurayo mochore wense Dr. William Samoei Ruto egenderete goikiraniwa asenonya nabo ekiombe keria getenenirete okoyana nwa kuborai gekora wana Joseph Kinywa batebire na barabunani go bagenderete nemirobiro yo koyeneke buna murobiro ino chigo ikiraniwa asenchira ewenerete orbati uraso wimeti gategona twariganire no murikeito Vincent Onyancha Maiga yoko na chago ikorwane kigambero gya Suprema emirobiri yoko motiani omurayo mochore bwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigo ebwatetense omoyega orakolekana segiti Kiamo Sports Club Kasarani imeye county ya Nairobi Ruto ni garati ani guno mulikyo monebwe kigambere kanene gati ye chinsenyo chamambye go ikaisana izato chemo baso osio mona chebi no moneredi Martha Koome aseboy gorabeli tukulyo mutumoko ase aba Kenya. The date of the swearing in will be a public holiday of general observance throughout the territory of the Republic of Kenya. The process of the swearing in event and the inauguration ceremony are elaborately set out under both the Constitution and the statute law. The President-elect shall take the oath of office as administered by the Chief Registrar of the Judiciary before Her Ladyship, the Chief Justice. As per the law, this must take place any time between the hours 10 a.m. and 2 p.m. Thereafter, the President-elect will also be sworn in. Omujigo yura kolkan stariki komne satori tukule Jumanne wiki gocha nigo chiribuchi abantu bakagergo ikirana segeti gya Kasarani gati yabona baraye 45 kurwa chinse chesiko. Would like to inform the nation that the swearing in ceremony and inauguration of the new administration will be held in fidelity with Article 141 of the Constitution, being the first Tuesday following yesterday's decision by the Supreme Court upholding the declaration of the EIBC. That date is Tuesday 13th September 2022
and the ceremonies shall be held at Moi International Stadium, Kasarani. Omubunge Odagoret South John Kihare nigatebire buno emirobiryo benne nigegendere tukiranigwa nagote abuna nigorabeli tukuli netarigo cha saba Kenya boka golende ensengima. Ni kweli haya ni matayarisho yanayotayarisha siku ya tarehe 13 ambayo itakuwa ni kuapishwa ama kula kiapo kwa rais mpya. Ukweli usemwe ni kwamba kuna kazi mingi ambayo inahitajika kufanyika kati ya leo na tarehe 13. Kwa hivyo hii kamati haitalala. Wale ambao wamepata nafasi ama wametwikwa majukumu hapa wako na majukumu makubwa zaidi na ni watu wengi. Kwa hivyo hii ni siku kubwa, sio kwa Wakenya tu, bali kwa bara zima la Afrika na pia dunia nzima iweze kuona kwamba kunayo nchi ambayo ni kielelezo cha amani katika kona hii ya Afrika. Chingaki cha sebunge ye 13 ababunge chimisato emerongene na kyanda gati yabo n'abasubati emerongene na batano babere boiga ababunge 12 benne mbachikotianigwa chingaki cha abaseneta emeronge 5 no monda batano babere boigomba tianiwe gati yabo n'abaseneta benne emeronge bere abaseneta na abunga abo nigo baratianigwa tariki sana isato omuti nyoyoiga lituko liaramisi. Pursuant to Gazette Notice number 10/528, dated today, 5th September 2022, and Article 126(1) of the Constitution on the appointment of the date of the first sitting of the Senate, in preparation for the swearing in of the senators, we would like to invite all senators to pre-swearing in sessions which we will hold. Reporter ya Ndizi TV, retirene nchenkoro kwa Vincent Onyanchi. Mwancho muriere ribono aba seneta na baiga bachumbe nigo barachigotiani waritkolea Alhamisi tariki 5 na 3 chomothionyega ekera bono Dr. William Samoei Ruto ne arachigotiani wa tariki 13 chomothionyega togotigana nayo nigo mugavana bwe county ya Kiambu Kimani wa Matangi abeire gakoria irayo gochia koronge yobokoreri ase serikali ye county ya Kiambu yani ga yakwana chinga kyaumira na bokoria mirimo be serikali yukorwa sechi sub county chionsi chie county yo ase nonyana bo ateba buna baria boka oroboti rwabo rokorokia obokoreri obuya nabo barachikonyora libagari okurwa bokoreri ase serikali yaye ambaye umefikiria ya kwamba kuna shortcut ya kujitajirisha ukiingia kwenye serikali ya county ya kwamba ukipata kazi kwa planning ama kwa revenue ama kwa rates ama wapi kule kwa sub county ama wewe ni ward admin na tumepata shortcut ya kupata pesa, basi wewe tafuta hiyo pesa. Lakini ukitafuta mchana na usiku ujifiche sana, kwa vile wa Matangi akikupata mimi nitakuzindikisha mpaka nyumbani. I promise you. I will escort you home myself personally, and I will not even tweak an eye, neither will I blink wakati tunafanya hiyo, because we must restore this county. We are stopping and putting on suspension any foreign travel out of this country or even within that is not necessary until we are ready and okay. Asensemo yayo mugavana bwe county ya Machakos wa Vinyandeti nigo ritkorera bakagweta chinsemo awaime county yo na koligereria emerubiro ya magendro anene koligereria chigari cha serikali ye county yo wa Vinyabo igoni gabaga kwena na mariogo gocha senya gitari ya Machakos level 5 awase ateba buna bari batari kurwa bokorero buyani go barachie ko butua emirimo robati orwaso wime nigo twariganire na Vincent Onyancha. Umugavana we county ya Machakos wa Vinyandeti nigakoletaro ya yase chinsemo awimeye county yo kuligereria encheremere megendrete na boigo yabereke okorekana nigachaka so kuligereria enchera chigari che county chigotumeka nabantere bambarenga barikire nagoteba baria babere bagokuruma chibesa bateria se county mbachie gotomoka. You send somebody, you bring the documents here. I see them now. Nigo wa Vinya aichana buna gatiye chigari nchibwati number plate na nigo chibekira masakara na komochi ya bari bagotumeka chigari cha serikali asemerobelyo yabo bene. Hatuwezi kukubali watu watumie vitu gari za serikali kufanya kazi zao. Zingine hata hazina logbook na ziko hapa. Hayo ni yale mambo sasa tunaenda kustreamline katika Machakos County. Tingatinga ziko za kukata barabara,
Ukiangalia mingi hazifanyi kazi. I want to put people on notice. Mimi sijakuja hapa kufuta mtu, lakini kama ufanyi kazi yako utaenda nipatie mwingine hiyo nafasi yako afanye kazi. Chinga kichiko vinyandeti nigakoreta raya ya senyagetari ya Machakos level 5 koroto murubuli boko na kwa mariogo asenyagetari eyo. Tulitembea hapa hospitali, mashini CT scan haikuwa imefanya, sasa inafanya. Shida nyingine kubwa tulikuwa nayo hapa ni madawa. Na leo tumelete madawa yote ile inatakikana ya emergency. Zote ziko hapa. Tumeleta hata hapa kuwa na HIV test kits. Hizo zimeletwa. Tumeleta IV fluids for theater and emergency. Tumeleta mashindano ya maternity na theater. Tumeleta injection drugs for sugar, hii ya insulin, wale wako na ugonjwa wa sukari, madawa yamekuja, antibiotics tumeleta, cardiac drugs tumeleta na diabetes. Hiyo ni lot ya kwanza ile imekuja, lakini within this week hizo dawa zingine zote zitakuja. Niko chinga kicharugo kurasa abanyagetari bari bakurusia mariogo nyagetari na guchikonia se chemist chiabo. Ningemuuliza mkubwa wa mahospitali na chemist angalia, kwa sababu tunasikia kuna wengine hapa wanauza dawa za hospitali. Yule atashikwa kama anauza dawa za hospitali nje ama chemist inauza dawa za hospitali. I'm sending a very strong message to you. I will make sure through the right channels hiyo chemist yako imefungwa. Kama kuna mtu atatoa dawa ya hospitali hapa auze nje, ajue kazi yake imefanya nini, imeisha. Ayani gagocha maiga yaba governor gotiani gubene na gochaka obokoreri ase county ao ko reporter ya Ndizi TV ritirene nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Mwancho murigeri ribona roboti oruo ya Vincent Onyancha na rura toikirio mwerio bwa AMAYIA yense ya masenchira yo bwikira no korende inyora buna chikora gachi insaisato ayo amona yanda mange gati yabo koira na kwadea na chipke moi meyense ya Kenya maiga yere kororokana gachandigete asense ya Saudi Arabia nincho kumanya senchira yo bwikira no kero chirara gachi insaisato igo no to basagoskare yendro twaro bulgere riboro bya ya Ndizi TV na bo bwansu bo mogusi baigo na boko gendra gotonyora sense media ya Facebook Ndizi TV News Digital asense moya YouTube to bwate Ndizi TV News na boigo ase website ya itoni gora tonyoro wetera www.ndizitv.or.ke wasana bogo tweet wetera @Ndizi TV News erio tobe to gusanga amankire triane Evelyn Osero orito akubwatira na nere kwene kia awikira sense mwe manyerero ni gakoro kwa Joshua Auta.